birthday, Nanay Rosan. First of all, thank you, Lord, for blessing our Nanay with another year of life. We are truly grateful because we still have you with us. You are the greatest blessing in our lives. And we thank God every day for giving us loving, caring, and strong mother like you. Nay, salamat kayo sa tanan-tanan sa inyong sacrifice. Kung wala sa hunong pagatiman sa inyo, sa among paiyan ng pamilya. Thank you for always putting us first before yourself. Salamat sa imong unconditional love, sa imong mga tampag, ug sa imong pagpailog, bisan usahay, isun na kaayo ang tanan. Thank you, God, sa pagatiman sa imong mga anak, mga apo, especially kay James, asa si James. Salamat kayo, wala din kayo nakapoy sa pag-guide o pag-amo manamo kayo. Because your love and support, we have become stronger and prettier people. We are so blessed to have another and mother, grandmother like you. Our prayer is that God will continue to bless you with good health, more strength, long life, and endless happiness. Hinaot na matuman pananim pangandoy o padayon kang panalanggitan sa Ginoo matugad daw. Deserve to ayo sa tanan nga love, joy, o blessing ug tungod kay daghan kayo ang namahal o kang gibuhat para naman. Please always take care of yourself, Nay Rosan. Ayaw sige og kapay sa pag-atiman namo kay gusto pa namo magsabay nga sa daghan pa kayong birthday o pamilya diri ug sa mga happy moments na tunay. We promise to always love you, respect you, and take care of yourself, just like you always take care of all of us. Happy 66th birthday once again, Nanay. We love you so much and thank you for everything. May God continue to guide, protect, and bless you always. Enjoy your special day because you truly deserve all the happiness in the world. Happy birthday, Nay. We love you forever. Napamigay sa kita ni Nay. Ganito na nandiyan sa isang anak. Dawat kami, Nay.